Ya, saat ini torang mo review camu-camu yang ada pisang, ada pisang goreng. Ada pisang manta deng pisang goreng. Eh, pisang masa deng pisang goreng. Pisang masa, mar belum diolah. Tuh begitu? Iya, belum dipake topong. Ya, malam hari ini torang mo bahas seputar Indonesia. Kiapa Indonesia, Pens? Yang lagi ngarang-ngarangnya, betul. Karena setiap hari, karena baru udah 17 Agustus tuh. Baru 17 Agustus pe lewat, ini tiap hari ada berita yang sebenarnya sih nda mengejutkan kalau orang yang tahu-tahu. Tapi mungkin mengejutkan for orang yang baru tahu. Baru tahu di mana itu korupsi-korupsi lah. Sepakat nda kalau kita bilang kita nda takage? Sepakat. Karena torang pe tingkat kepercayaan pa pemerintah, tong pe bos-bos, kan so rendah. Jadi so nda takage. Tinggal tunggu waktunya, kang. Iyo. Beda deng kalau orang depe kepercayaan katu tinggi, ya, dorang paling takage. Asik. Dan baru-baru ini, hari ini, ada Edgar fans. Iya. Fans, fans sekali kita beri ya. Torang. Yaitu bapak siapa dia? Bung Immanuel. Bung Immanuel. Bung Noel. Bung Noel. Kalau ketu salah satu aktivis 98. Iya. Ya. Yang di mana so dapat tahan. Dapat tahan. Eh, belum. Tahan. Eh, so dapat tahan. So jadi tahanan KPK tadi. Tahanan KPK. Karena kemarin kan sakit tuh, ada EKG kok kita lia itu. Nah, itu tuh. Rekam jantung. Kiapa? Ternyata depe jantung sehat. Depe template kok begitu, torang pe koruptor-koruptor ini. Memang koruptor, je. So boleh bilang koruptor atau masih tersangka? Masih tersangka. Salon. Kiapa torang pe bos-bos ini dang? Kalu mo dapa tangka, dorang itu mo basaki. Maksudnya yang saki, depe template begitu toh. Shock terapi kan mungkin. Sama dengan torang tuh tiba-tiba ada tamu nda diundang ke rumah kong datang tiba-tiba dengan borgol, Pak. Tetap, iya, saki. Mar itu dang, terakhir sih kita. Nah, ini lagi no, Setya Novanto so bebas tuh. Ada, iya. Kan yang heboh sekali itu Setya Novanto. Yang biapong dia tuh. Seperti yang perban, perban. Seperti yang kalau ini Bung Immanuel memang. Memang EKG. Iyo. Aduh, entahlah dorang ini begitu-begitu. Bung Silfester yang so dapa angka lagi. Eh, dapa angka jadi apa? Silfester Kan dia divonis tuh. Depe tersandung kasus so lama, waktu dia apa, Pak JK kan. Dia menghina. Mar dapa angka tuh dari Pak Erick Thohir sekarang. Nah, sudahlah, ini Bung Immanuel. Yang akhirnya kote sehat toh. Kan kemarin tuh. Sekali lagi itu kok template tuh. Laporan, eh, kayaknya so tersangka, saki. Saki dulu. Iya, saki dulu, baru dapa tangka. Ah, pena. Kalau pena di situasi itu ketika sakit, apa tuh pena ja biking? Biasanya kita kalau pura-pura saki, kalau kita nda hafal lagu di koor, ada latihan, nah, aduh, pura-pura saki jo supaya nda latihan. Kalau anak-anak PSR ini. Kita katu kalau misalnya tiba-tiba dang, tiba-tiba kita mo disuruh pimpin ibadah, kong kita pura-pura saki. Iyo. Supaya tatunda sadiki tu waktu to, kita mo mempersiapkan, "Oh, tu nda enak badan kita ini. Mari kita format telepon. Mo baibadah." Oh, ibadah. Jadi kita persiapkan, misalnya begitu lah. Ada yang kita mo persiapkan dulu, no. Atau tunda minggu depan tuh. Aduh, Pens, kita kok minggu ini nda enak badan, minggu depan jo. Iya, iya. Jadi satu minggu itu kita persiapkan dulu kita pe kesiapan untuk mo, iya toh? Kita mo pimpin ibadah dang. Kita tahu sih apa maksud ini. Dorang mungkin pura-pura saki. Oh, kita nda bilang begitu dorang. Nah, kita ini kita yang bilang. Kita, kita, ini kita yang bilang. Supaya ada komunikasi dulu dengan jaringan-jaringan lain. Jaringan apa ya? Jaringan-jaringan supaya seluler. Baku backup. Baku backup. Kan begitu. Dia yang panggil kita bahas ini. Bagaimana kita baca-baca Jadi di tengah-tengah Indonesia masih heboh dengan kasus DPR yang 50 juta tidak cukup untuk biaya kos-kosan satu bulan. Pernah ada bauni depe video itu. 3 juta per hari tuh. 3 juta per hari kali satu bulan 30. Kali 26 hari kerja dalam satu hari kerja dalam satu bulan. 50 juta per bulan untuk biaya kos. Oke, nyatanya itu. Baru maksudnya belum selesai dengan heboh kasus itu, terus so ada lagi. Tiba-tiba di deretan kabinet ada yang kabinet apa? Terjaring. Merah putih, kang. Kabinet merah putih, kang. Iya. Terjaring. Terjerat. Iya, terjerat. KPK ini bagus atau? Cuma kwa kita lagi sabantar kage KPK lagi. Ada. Kage KPK tuh minta maaf lagi. Kalau sampai saat ini, kan beliau sudah ditetapkan sebagai tersangka. Tersangka. Oke, berarti rompi orange. Rompi orange tadi pakai rompi orange toh. Iya. Kalau sampai sejauh ini kita menilai KPK secara objektif gitu ya. Iya. Apresiasi lah, apresiasi, patut diapresiasi. Betul. Tapi bagaimana pe tindak lanjut setelah ini? Biasanya KPK yang minta maaf. Soalnya kan ada salah satu gubernur aktif yang ada indikasi dengan mantan Kadis PU yang terjerat kasus yang sama kan, so hilang lagi berita itu. Iya. Pernah ikuti itu salah satu. Pokoknya hilang semua. Hilang-hilang. Kita harapkan tuh ini kasus ini tetap berjalan, nah. Jangan cuma tiba-tiba hilang atau tiba-tiba ada kasus, biasa kan, torang kan ada kasus A masih berjalan, tiba-tiba tutup. Dan ini kasus baru. Biasa skandal kan, kasus-kasus begitu ditutupi. Itu ngana main catur. Sekarang orang bajual catur so nda pake depe ster. Karena? Karena kata menteri so nda berguna. Di pasar sekarang so gitu. Di Indonesia so berlakukan begitu. Aduh, kesian. Tapi kita ini Wamenaker ini kita sangat Iyalah, torang tahu. Sebenarnya dia jadi torang pe pattern dang. Maksudnya jadi torang pe, apa ya? Boleh dibilang jadi torang pe panutan. Salah satu yang Karena apa? Bisa dibanggakan. Sepak terjangnya memang jelas. Tuh. 2016, sekitar 9 tahun yang lalu, kang. Beliau masih menjadi driver online, Pak. Oh, di ojol. Oh, driver online. Kalau menurut situs, satu situs yang kita, media yang kita baca, 2016 beliau masih Oh, ini depe jenjang karir. Jenjang karir, sepak terjangnya. Masih menjadi driver online. Habis itu, terus dia kan orangnya Jokowi. 2019 dia menjadi relawannya Pak Jokowi. Pak Jokowi. Berarti Jokowi periode pertama. Pertama, periode kedua. Kedua, kedua. Periode kedua, karena 2019. 2019, ha. Baru 2021, 2022, setelah dia menjadi apa? Relawan. Relawan Jokowi, 2020, 2021 kalau nggak salah itu dia dapat angka jadi komisaris. Oh, yang apa? PT Mega. Iya, PT Mega. Ah, Oh, 2020 manuver ke Pak Prabowo, ya. Kan Pak Jokowi, Pak Gemoy satu garis. Bukan juga manuver sih. Di satu garis lah. Toh? Satu garis. Bisa jadi, toh? Bisa jadi, ya. Kong sebelumnya, habis itu ada lei atau langsung jadi setelah jadi posisi sekarang? Habis Prabowo mania di pemilihan kemarin, jadi Wamenaker, no? Ya, langsung posisi sekarang, toh? Posisi sekarang. Iya sih. Oh, tapi kan, apa, sepak terjang beliau di Wamenaker di 9 bulan masa kerja Pak Prabowo. 9 bulan kan kurang lebih itu ini. November, ini so bulan Agustus. Oktober. Ya, 9 bulan masa kerja Pak Prabowo ini patut diapresiasi juga. Kan ada salah satu depe statement dia bilang, kalau ini negara sedang baik-baik, jangankan 19 juta lapangan pekerjaan. Pekerjaan. 20 juta. 20 juta lei mo tersedia, mo tersedia. Ternyata ndak baik-baik. Ya, deng 19 tuh nyanda. Kong ini, sebenarnya kan ada tanggal 21. Ini tanggal berapa? 22 atau ini? Ini tanggal 22, ya. Ada apa gue itu ya? Ada seminar atau apa itu? Tanggal 25. Oh, 25 Agustus. Dia bilang ada agenda dia. Dia ada agenda seminar 25 Agustus, Pak. Oh, 25, kira 21. 25 Agustus beliau ada agenda seminar. Seminar. Seminar yang membahas tentang hukuman mati. Hukuman mati bagi para koruptor. Tanggal 25 itu kan? Hukuman mati dan efek jera untuk koruptor. Talk show bintang Talk show. Immanuel Ebenezer sebagai Menteri Tenaga Kerja. Hashtag perang melawan korupsi. Korupsi. Dan di tanggal 22 ini, orang bongka tuh. Senin tanggal 25 Agustus, Pak. Mar tunggu dulu kan. Biasa kan tuh begitu kan dijebak atau apa. Bisa saja ada indikasi, mungkin, apa ya? Kalau sama dengan bahasa yang dijerat Pak Tom Lembong dengan Hasto. Mar kayaknya ndak sih. Pak Hasto deng Tom Lembong, ya, memang so terbukti kan tuh memang dijebak, terjebak. Tapi kalau Pak Immanuel, tahu. Semoga proses hukum berjalan bagus. Iyo, soalnya kan 9 tahun depe masa jadi komisaris, wajar lah dia punya motor mewah kan. Oh, dia memang taciduk lagi depe harta-harta dah. Kan dari 2019, jadi dia 2019 dia menjadi komisaris PT Mega itu. Mungkin dari situ pundi-pundi keuangan buat, iya toh? Iyo. Sampai dia boleh beli itu motor-motor mewah. Cuma, nyanda lapor di LHKPN. Ah, iya. Iya toh? Maksudnya sebagai warga negara yang baik dan menjadi, iya, sebagai warga negara yang baik, apalagi tokoh publik, ya toh, Pak? Harusnya kan lapor lah. Iya. Mar tarasa bukan cuma dia toh, tu nak coba lapor begitu. Ah, itu. Sepakat. Terus ini lagi, semoga lah itu ya, tong, yang terbaik untuk Pak Bung Immanuel kan. Bung Immanuel, ya. Mau dapat tahan ke, mau bagaimana, yang terbaik lah. Yang terbaik untuk negara lah. Kalau gitu. Karena kan sayang sekali tuh baru 17 Agustus tuh, begitu-begitu dah. Mungkin hadiah untuk Indonesia tuh. Ya. Untuk warga negara Indonesia. Terus ini lagi, ada demo kan, mau demo. 25 Agustus ya, untuk DPR kan, bubarkan DPR kan. Iyo, yang ngana so bilang tadi, di mana dong pe gaji itu naik. Eh, gaji ndak naik. Gaji tetap. Di kata selang berapa tahun ini, gaji kata ndak pernah naik. Iya, betul. Baru tu tunjangan, Pak. Aduh. Kita ada catat ini. BBC News Indonesia, pendapatan anggota DPR dalam sebulan. Gaji pokok 4.200.000. Ya. Oke, itu skala pa PLN lah. UMR Jakarta kalah gaji. Iya, iya, oke. UMR DKI Jakarta masih tinggi UMR gaji Jakarta, DKI Jakarta. Ada tunjangan melekat ini, Pak. Tunjangan melekat. Tunjangan istri suami 420.000. Nah, boleh lah. Boleh, masih rasional lah. Tunjangan anak 168.000. Oke. Seharusnya anak tuh yang lebih tinggi kan, terasa. Oh, masuk akal itu. Tak boleh. Uang sidang atau paket 2 juta. Oke. Lanjutlah, masih aman-aman. Tunjangan jabatan 9.700.000. Kalau kita masih rasional, 9.700.000 untuk jabatan Dewan Perwakilan Rakyat itu masih rasional. Terhormat tuh dorang tuh. Oke. Yo, dengan dorang kan banyak berpikir tuh. Banyak berpikir. Yo. Jabatan, tunjangan beras jiwa per jiwa. 30.000. 30.000 ini. 30.000. Ta kira kok itu tunjangan beras jiwa so termasuk di gaji? Nggak, dang, lain lagi. Lain, lain. Tunjangan PPh pasal 21. Bayangkan, mengerti ini beda. Apa itu? Apa itu? Jadi PPh itu pajak penghasilan. Oke. Bayangkan orang pe pajak, Pak, ditanggung negara. Torang ini bekerja. Torang gaji pa dorang. Hah? Tong pe bayar pajak, tong gaji pa dorang. Torang kan pe penghasilan dari pajak, gaji ke dorang. Nah, bayangkan ini anggota dewan pe pajak penghasilan ditanggung negara. Torang hele mo main futsal, bayar pajak. Itu tunjangan melekat penghasilan. Ini, Bang, tunjangan lain. Tunjangan kehormatan. 5.580.000, 5 juta sekian lah. Itu masih, ini anda masih dah boleh. Masih boleh. Ini yang tahu kuat-kuat. Tunjangan komunikasi. 15 juta, 15 juta setengah. Mungkin dorang mau pake apa, Elon Musk punya apa, Starlink. Keliling. Tiap hari dong beli Starlink. Torang coba cek harga Starlink. Starlink, ya, oke. Mar tempe itu teknik lagi langsung ta-upload itu. Tong coba render kasi lebih lama. Itu kan bulanan toh, Pak? Iyo. Harga Starlink saja, Pak. Berapa? Perangkat kit standar berkisar 5,9 juta hingga 6,5 juta. Nah, berarti boleh tiap bulan dua. Boleh dua. Boleh dua setengah. Dua setengah. Setiap bulan Starlink baru. Tunjangan peningkatan fungsi. Berarti supaya berguna, nah. Supaya, berarti selama ini nda berguna. Nah, nda gitu, supaya meningkatkan kan ini tuh. Iya juga sih kalau 3.700.000 ini apa rasa depe fungsi? Tunjangan peningkatan fungsi. Bantuan listrik dan telepon. Nah, ini 7 juta. Juga, Bos. Sekarang kan orang ja pake kuota. Nah, kalau bantuan listrik dan telepon. Siapa yang masih ada telepon? Oke, kita masih komunikasi di atas. Kita masih masuk akal listrik karena ada untuk tegangan 2.200 atau mungkin di atas 4 ribuan. Iyo, tetap. Apalagi orang pengguna mobil listrik. Iyo. Ya toh? Pengguna mobil listrik. Karena dong pe kulkas sudah banyak. Kulkas mungkin minuman, makanan. Makanan, uang. Kepala, maksudnya dingin. Saya ada uang. Pedas. Kasih dingin, Bos. Mar ini telepon. Kan tadi so di atas, komunikasi, tunjangan komunikasi. Beda telepon mungkin. Maksudnya bagaimana itu? Hah? Mungkin yang di atas itu, apa ya? Ah, mungkin tunjangan komunikasi ini torang berinteraksi di rumah kopi. Kan so termasuk di komunikasi. Asisten anggota. Tahu bagaimana ini? 2 juta seperempat, 2.250.000. Ini, Pak, ini yang heboh. Tunjangan rumah. 50 juta. 50 juta nda cukup, Ben. Sama yang tong pe statement di awal. Kita cari kos di dekat Senayan, toh? 3 juta per bulan. Ada so anggota yang di luar kota? Banyak. Kan DPR RI kan, perwakilan Sulut kan rupa Bung Rio Dodokambey, Ibu Hillary Brigitta Lasut. Oh, itu termasuk pa dorang kan? Termasuk dorang. Oh, begitu dong. Sebenarnya kita suka mau tunggu dorang pe statement sebagai tokoh muda Sulut yang duduk di Senayan sekarang. Tuama, tuama. Tuama dan wewene Minahasa, ya kan? Bagaimana dong pe statement terhadap ini? Ya toh? Tapi nda apa-apa lah, mungkin dorang masih muda. Soalnya kan saat ini dengan tunjangan pemerintah, tunjangan anggota dewan saat ini untuk khusus rumah kan so jadi gejolak di masyarakat. Iya. Karena statement-statementnya dari anggota dewan tersebut merasa masih kurang, ya kan? Gua 50 juta, no. Per bulan 50 juta. Depe total ini 104.051.903. 104 juta per bulan. Sudah termasuk tunjangan. 1 tahun berarti 120 juta, 130 juta. 1,3 M. Kalau nggak 100 toh. 5 tahun menjabat berarti 7 M. Doi kampanye? 9 M. Kalau ngana menanggapi ini, weh, kalau kita ya. Kalau kita masih bale pokok lah tuh. Ada katu yang jadi memang suara rakyat. Karena ada juga yang bersuara, ini kan kita masih ya tombo dorang. Iya, masih tombo. Kita nak seharusnya dang anggaplah torang tuh. Tapi setahu kita kan dorang pe perjalanan dinas itu ada budget lagi. Belum kalau reses kan. Kan ada anggaran lagi itu kan memang dianggarkan. 104 juta kan, kalau 104 juta dorang merasa masih kurang, mungkin. Mungkin. Mungkin mesti tambah proyek. Ada urus, mungkin ada biking dapur ada tiga toh. Oke. Iya toh? Cuma katu, kalau kita dang, misalkan torang dua dang, anggota, Paling kan torang senang itu. Supaya fair dang. Ngana kan mo senang kalau begini. Senang lah. Cuma yang jadi permasalahan, transparansi. Maksudnya ada laporan dang, ini samua da bikin apa? Apakah memang da Oh, tapi kalau tarealisasi kalau samua? Gaji kan termasuk apa? Bisa ada laporan, Bang. Kalau gaji kan data yang tidak perlu dipublis kan. Terkecuali dang. Ih, mar katu kalau so ini Beda kalau di anggaran untuk kegiatan. Oh, iya, iya. Kalau ini kan memang udah gaji, gaji kan, jadi itu torang pe hak. Oke, da pikir kong misalkan Itu apa kote kalau bahasanya So kurang torang pe tau dang. Iyo, informasi, informasi yang dikecualikan. Yo. Ya kan? Termasuk data pribadi kan. Private. Private dang. Mar lebe musti tabuka. Lebe penggunaan untuk apa kan? Torang cuma Nggak mungkin tuh kalau kita mau pakai bayar pi WC kita mau, iyo tuh kan gaji sendiri kok. Masuk. Yang tahu li. Oh iya begitu. Itu yang torang tahu. Ini torang bikin rek-rek begini supaya torang sama-sama tahu juga toh. Sama-sama juga pandai torang kan sekarang. Ya. Tapi ada satu kata-kata dari Nelson Mandela yang sangat apa, berkesan dang. Pe nda tahu Nelson Mandela toh? Tahu, tahu. Depe perjuangan di penjara. Sampai ada film, buku. Sampai ada depe buku, difilmkan lagi kan. Dia bilang bahwa penjahat itu tidak pernah membangun negara. Mereka hanya memperkaya diri sambil merusak negara. Oke. Penjahat itu Nyanda membangun negara. Tidak membangun negara. Mar cuma memperkaya diri dan merusak negara. Merusak negara. Di waktu dong menjabat. Ya. Penjahat. Iya. Waktu menjabat tuh. Iyo kan, berarti kan yang menjabat bisa jadi penjahat atau barol gitu. Analoginya itu tinggal pena yang